би аймандағы мат кетчігі алды. 2015 жылды үкіс пеже тұңма Сагалаковтарға 2 квартиралық тұры темге сығарылған. Надежда Сагалакова сөбірезінің бер шүттерға ешкін шылды 4 декабрді кірген. Амшасқыда шылық күндір тұрғызғанда, қар қайылып, суқ, тағы ендірі үкістерінің тұрызынзар көйіні ойлып сыған. Бастып ол суқ сығары тарчан, тасқарқыны создың тоғызын сайбы сыған. Амды шаспалы шетір, сүрін суқ шуқы отыршалар. Аға қозы қар суы тұры төзін жағып, орыда болға шетірі көдіріктілген. Бастып сөбірі базы, орыдағы той балғыстық суғыны көнектердің тазып ескен. Малютка насостың сығары тартқан. Олда садабин одыл шөріп ескен. Екінші күнінде орыда пазуқылы суғы толпырған. Ол андағы балғысты бірай шуғысқан. Шүрт әзі болызық сұрап, орындағы депутатсар айланған. Надя үйірді телефон ол сұғдырдып сұғын. Он жас сұтарындық деті. Неме түше неме изолдованы келенер неме күйрбизңер күшбирңер болсбирңер менің мындық неме бұл барған подполема толдыры суғы кейір ақбарды деп анан келгіп спиралдыры келгім күйрбизмсінің да подполеға толдыр суға неме суға ақбартыр анан главаға сығдырып сұқын босыптың мындағы Бондаревтағы Илья Филиппович кеген Илья Филипповичтің ғады ол Надяның палызы кішік қонырғы қорқышелер мұнды еңзірілте бар өтіп кекен пішен ойын болыр е олыр барысқын расқызары күстердің қиялын түзі дәргі Бондаревтегі ал шөбінің үс тоғыз шекел барған олар орыдағы суғыны екі шас насосынан сығары тартқанар әбет тұзында қар қайылып басоғылық суғы оразар кірсіған тоғыз жылар тоң жеріні қазып суғы шолын басқа жерлер айылындырып ысқанар оразар суғы кішеткен орыны тұйықты бұзғанар Елерінің тоже бостарының ам күйір қайының ақшатқан жарқы ам уже да күйірілер, білерілер уже. Пасағызны жүртіп жатында, пасағылы шыл олыр мұнда жүртіп жатында, конечно, білбейін ршейтір ішу, мені дез ақшым. Ам күйірілер, неметірілер, шейтір бостары ақшатын жерлерін қайтықты канавылар, бұны өмір рейтлерлер бостары. Орадағы палғыз бірай шуыл барғанды, әлері кенін болып, бол түсте барыр деп шөшіншалар. Аның суқ көтерілсе, мұндағы қиял сығыз келертіп, шүгілініз бар.